Hallo ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play BioShock Infinite uff Pälzisch. Un mir hän wieder unser Supporterin dabei. Die Bibliothek. So. Also Comstock House hat, ja, finde Comstock. Hat ach sei eigeni Folter- un Gehirnwäscheabteilung. Das is natürlich alles nur fair so. So. Okay, gut. Hilft mir alles grad für die Gesundheit. Seltsamerweise is sei ganzes Personal ach tot, warum ach immer. Un hier hängen ja ach kä Vox Populi Fahne, also so weit sin die Vox dann doch net kumme. Okay, do hammer jetzt wieder bissel Gedöns. Okay, jetzt hab ich unnötigerweise noch die Salzampulle genumme. Anrichte, Munition für Revolver, sehr schön. Okay, der hat nix mehr dabei, was mer nemme könnten. Oh Mann. Aber ich weeß net mehr. Die Hand of the Prophet. Comstocks Flaggschiff. War noch eine Bibliothek. Bleib hier. Ich mach das. Deus Vult. Wir machen das zusammen oder ich mach's allein. Aber noch eine So, ich muss wissen, dass er gestoppt wird. Bibliothek sieht mer des irgendwie net aus. Ihr Kampf gegen die Prophetie. Ja, ja. Loss erscht mol gucke, was mer hier noch hole können. Reservemunition für Pistole, Karabiner, Karabiner, Burst Gun, Pistole, MG, Repetierer, Schießeisen, Panzerfaust, Karabiner, Feuerhagel, Burst Gun, Panzerfaust, Salvengeschütz, Burst Gun, Repetierer, Feuerhagel, Schießeisen, Schrotflinte, Salvengeschütz, Burst Gun, Repetierer, Schießeisen, alles unnötig. Wie der Flug eines Steins aus einer Steinschleuder. Aufregend der Start. Atemberaubend die Flugkurve. Und erschreckend der Absturz, wenn die Schwerkraft sie unvermeidlich nach unten zieht. Okay, noch Revolvermunition hier an Bord von Comstocks Flaggschiff, natürlich. Mache mer gleich. Erscht nachdem mer hier die Leiche durchsucht hän. Aber wie gesagt, wie e Bibliothek sieht mer das hier net aus. Hier fehlen irgendwie die Bücher, was bezeichnend für Bibliothek is. Mal sehen, was ich tun kann. Bitteschön. Dankeschön. So, Repetierer brauche mer net. Hier sin nochmol Kischte. Revolvermunition, das kann ich gut gebrauche. Oh Mann, das sieht ja echt eher aus wie en Tempel mit em Washington oder nee, Benjamin Franklin soll das, is das, glaub ich. Warte mol, ich geh mol e bissel näher ans Gesicht. Ja, es is Benjamin Franklin, der hier sein Schlüssel reicht. Un hier sin doch schon die Vox-Fahne, wie's aussieht. Un hier sin noch e paar tote Vox Populi wieder. Dass die's net checken, dass die Revolution eigentlich fertig is, weil die Aführerin tot is. In Deckung! Anscheinend Blindgänger. Das sind keine Blindgänger, sondern Oh. Zieh dich um, Elizabeth. All das habe ich für dich erbaut. Du bist meine Erbin und mein Blut. Und was hat DeWitt je für dich getan? Das Lewe gerett? Für ihn bist du, was du immer warst. Ein Mittel zum Zweck. Hey. Sag mol, wer ballert dann hier die ganze Zeit so exzessiv uff mich druff? Außer der Patriot natürlich. So, erscht mol wieder mei Schild. Ah, okay. Ja, sicher is sicher. So. Aus em Weg, Elizabeth. So. Ah, ich seh dich, Patriot. Dankeschön. Danke. Das hab ich vermisst. So. Ich kümmer mich um den elende Patriot am beschte schon so. So. Gut, der is hinüber. Aber do is ja noch, do is noch einer, ja. Der is ach hinüber. Präzisionsgewehr hat ja glücklicherweise genug Schmackes für sowas. So. Hoppala. Gott. Dem hab ich ja noch de Helm runnergefetzt, also Kopfschüsse bringen hier aa was. Danke. Jo, danke schön. So. Gut. Gut, dann könne mer nochmal hier die Leiche fleddern. Do hämmer nix. Do hinne liegt noch irgendwas. Salz. Schrotflinte, Kischt mit Salvegeschütze, Munition. Raketenautomat. Ja, komm. Bitte sehr. Hier is ja nämlich offenbar noch irgendwo en Gegner. Oder mehrere Gegner. So. Aber offensichtlich net zu sehe für meinen Raketeautomat. Vielleicht hämmer en Moskito. Ja, ganz offensichtlich. Grad mal gucke, ob hier noch irgendwas is zum Fleddern. Sieht net so aus. Leere Kischt. Munition für etwas, was mer net brauchen. Hier is wohl en was Größeres runnergekracht. Jo, zwing mich nicht, dir weh zu tun, wenn ich sowas schon hör von so'm läppische Handlanger, von dem ich schon 1000 abgemurkst hab. Okay. Do hätte mer noch Gesundheit. Ein nice to know, würd ich sage. Und hier nix. Panzerfaust und Lockpick. Na, das Lockpick will ich. Ich will nur das blöde Lockpick. So, danke. Okay. Und dann schmeiße mer uns mal wieder ins Getümmel rei. In dere Zeit hätten die ja schon tausendmal ablege könne, glaub ich, aber na gut, die wollen halt unbedingt verliere. Einer seh ich. Ja, zwee. So. Wieder zwee namenlose Handlanger erledigt. Na gut, dann gehn mer halt so vor. Booker, da. Der Shuttle dort kann uns zur Hand of the Prophet bringen. Okay. Hallo? Hallo, Kumpels? Zur Hand of the Prophet zurückkehren. Ich erwarte entsprechende Befehle. Gut. Das Ding bringt uns zur Hand of the Prophet. Dann muss das wohl so sein, ne? So. Ja, was anderes hämmer ja derzeit net. Ah, do könne mer noch. Sehr clever. Und hier könne mer ja noch was für unser Tourismusabzeiche mache. So. Ich mein, hier geht alles drüber und drunner, drunner und drüber. Und mir müssen dringend hinnerher, aber ja, für durchs Teleskop gucke is immer noch e bissel Zeit. So. 30 von 37. Ich befürcht, dass ich das net ganz schaffe werd. Das Abzeiche. Na egal. So, mir gehen jetzt dort hie. Und gehen zur Hand des Propheten. Verstanden. Kurs auf die Hand of the Prophet. Genau. Karabiner is unnütz. So, Mädel. Tja, do is irgendwo ach irgend so elektrisches Feld anscheinend um Comstock House, aber geil sieht's ja schon aus. Es ist möglich, uns zu vergeben für das, was wir getan haben. Vergebung? Weiß nicht, was das bringen soll. Booker, hast du Angst vor Gott? Nein. Aber vor dir. Ja, ihrs is durchaus real, was die kann. Songbird? Da drüben! Comstocks Leute, sie wollen zu uns! Wehre den Angriff aus der Luft ab. Alles klar. Okay, dann gebe mer mal unser Beschtes. Feuern könne mer leider net. Mir hän hier nix parat. Do müsse mer so arbeite. Hallo, mein Freund. Und Zwirbel, Zwirbel, alter Kumpel. So, du bist ja auch noch do. Dich mach ich nur manuell fertig. Zwirbelzeit. So. Ich glaub, beim nächsten Mal schmeiß ich einfach nur irgende Ding druff, irgend so, hua, irgende Vigor druff, Teufelskuss oder so. Wupp, wo kommt dann das her? Ah, do. So. Noch ein Kampfschiff links. Welches links? Der hat Raketen. Okay, der ist links, okay. Booker, da. Die Vox, die wollen das Flaggschiff angreifen. Die Vox, okay. Gut, das ging fix. Gut, der verbrennt grad. Aber der lebt noch. Ey. Na egal, mache mer das so. Dankeschön. Ich hol mal die Gesundheit. So. Ah, der do. Bitte sehr. Dankeschön. Achtung, da sind noch mehr. Aber mir kommen allmählich. Oh, die Vox natürlich wieder. Unser gute Freunde von de Vox. So, Tontaubenschießen, 3 von 5. Ich hoff, das war's mit denne erscht emol. Na egal, komm. So. Gut, begib dich wieder zu deinem Luftschiff. Mache mer doch glatt. So. Erschtmol wieder nochlade. Moskitos. Ja. Schon dabei. Tontaubenschießen mal wieder. 4 von 5. Ich hab hier Salze. Sehr schön. Hier, Booker. Dankeschön. Da ist er. Viermal dankt. Wir müssen unterhalb landen und uns hochkämpfen. Oder wir fliegen dieses Ding nach Paris. Setz mich ab, wenn du willst. Das ist nicht dein Problem, Booker. Ich lass dich nicht im Stich. Nein. Schä, dass die mittlerweile so gut miteinander umgehen. Sieh mal! Skylines überall auf dem Flaggschiff. Natürlich. Sie sind voll mit diesen Patriot-Kapseln. Von dort aus müssen sie abgesetzt werden. Ich würde da nicht hingehen, solange diese Kapseln da sind. Comstock ist ganz oben auf dem Schiff. Los, rauf. Natürlich, wo auch sonst. Sieh dir DeWitt an, mein Kind. Er hat etwas an sich, das man nur schwer einschätzen kann. Bald wirst du sehen, wie ich bin und wie er nicht ist. Scheiße. Das wär zumindest mal das Erschte, was mir eifalle dät. Du kommst doch generell. Du bist scheiße. Du bist scheiße. Ah, was haben wir denn hier? Nochmal Präzisionsgewehr. Hallo, mein Freund. Zwirbelzeit. Für dich net. So. Ah, schade um mein eigener Automat. Ey, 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 ey. Jetzt hört's aber auf. So. Mach's gut. Und weg. Gut. Läuft ja soweit eigentlich ganz ordentlich. Hauptsache, der Typ hat Zuckerwatte bei sich. Warum hat so ein Soldat Zuckerwatte bei sich? Naja, man muss net alles verstehe könne. Huch! Huh. Jesus, Elizabeth, verschreck mich doch zu Tod. Veni, vidi, vigor. So, da könne mer jetzt unser ganze Vigor eigentlich so weit mache. Könne mer eigentlich alle uffpowern hier, die Dinger. Okay, wobei das eigentlich alles Quatsch is. Ja, mache mer mal Soghilfe mit dazu. Ja. Dann Sog-Boost. Dann mache mer noch Ladung Boost dazu. Und Ladung Hilfe. Und weil's so viel Spaß macht, mache mer jetzt einfach mal die ewige Krähenfalle. So. Gut. Dann sind unser ganze Vigor-Kräfte jetzt auf Maximum gepowert. Okay, da hinne is noch en Automat. Okay. Wo is Elizabeth? Nur so newebei? Ja, Salz nemme mer ach mal gern entgege. Statuiert ein Exempel an ihm, ich glaab's hackt. Hab noch nichts gefunden. Ja, is ja net wild. Komme mer schon noch dazu. Ah, nett. Mannschaftsräume. Ja, Hauptsach Gin is dabei, ne? Ration zum Esse wär net verkehrt. Ja, sehr sparsami Küche hier. So, Sardine, die ess ich jetzt ach noch. Von hier aus. Was hämmer dann hier noch? Ja, bereitet euch vor für das Kommen des Herrn. Das Lamm soll mein Schicksal ausführen. Na, klasse. Do is noch der Minuteman Armory. Mir is das ja leid, was die wieder wollen. Nö. Munition, hier! Jo, dankeschön. Das is sehr nützlich. Das war etwas, was mer dann im Comstock-Haus so uffgfalle is. Sich das Zeug selber zu besorge, kann als sehr lästig, sehr, sehr lästig sei. Was Elizabeth an Hilfe leischtet, is enorm eigentlich. Das is der absolut geniale Support, den die bringt. Sie mischt sich nie in en Kampf wirklich ei, aber sie kann extrem gut helfe. Ah, do seid ihr alle. Ja, okay, das war klar. Wieder Munition hör ich natürlich sehr gern. Viel Spaß. So ein dummer Hund. Ah, so, do hat's emol kräftig gebrutzelt und dann waren se weg. So, sehr schön. Ja, Teufelskuss is durchaus eine sehr lohnbringende Booker, diese Skylines führen hoch zum nächsten Deck. Vigor. Wenn wir diese Kapseln wegschaffen, könnten wir damit auf die oberen Decks gelangen. Alla hopp. Es kann ja net einfach nur irgendein kleines, normales Luftschiff sei. Nee, das ganze Ding is mal wieder e riese Burg. So. Ansonsten gibt's ja nix mehr für uns zu fleddern. Sieht net so aus, ne. Okay, okay. Dann tät ich aber ach sage, nachdem mer hier das Unnerdeck gut gelöst hän, das erschte Deck, könnten mer hier unsern Cut setze. Und mir sehn uns dann morje wieder bei Let's Play BioShock Infinite uff Pälzisch, wo mer dann mittels Skylines zum höhere Deck kommen. Ich denk, das klingt vernünftig. Aber bevor ich hier irgendwas aktivier, vor allem diese scheißen grusliche Comstock-Puppe, die e bissel aussehen wie diese Teile in Final Fantasy VII, wo mer die widerliche Supersoldate züchte wollt bei Clouds Geburtsort. Borks. Ich bin immer gespannt, was do Tolles dann rauskommt. Naja, wie dem ach sei, das mache mer dann morje wieder bei Let's Play BioShock Infinite. Bin immer gespannt, wie's weitergeht und was passiert, wenn wir Comstock stellen und wie wir dann die Ereignisse verändern auf die Art und Weise. Also machen's gut und bis morje dann wieder. Bleiben mal gespannt. Genauso wie ich. Es wird wahrscheinlich richtig spannend werre noch. Wir sehn uns morje wieder, wenn ihr wollt. Ich hoff, dass dem so is. Eiern Yankee.